kahes alam-astmekohtus korruptsioonikuritegudes süüdi mõistetud Kohtla-Järve linnapea Jevgeni Solovjovi ja endise aselinnapea Jüri Kollo süüdimõistmine jõustus esmaspäeval lõplikult , kui Riigikohus ei võtnud meest ja kassatsiooni kaebasid menetlusse . Viru maakohus tunnistas mullu Jevgeni Solovjovi süüdi omastamises , konkurentsialastele süütegudele kihutamises ja aususe-kohustuse rikkumisega seonduvates kuritegudes , võltsimises ja võltsitud dokumentide kasutamises ning usalduse kuritarvitamises ja karistas teda viie aasta täpsete aastase tingimise vangistusega . Jüri Kollo mõisteti süüdi ametialases võltsimises ja omastamises ning teda karistati nelja-aasta ja kolmekuulise tingimise vangistusega . Solovjovi , Kollot , ühte äriühingut ning äriühinguga seotud isikut süüdistati erinevates Kohtla-Järve varaliste huvide järgimise kohustuste rikkumistes . süüdistuse järgi korraldas Kohtla-Järve linnavalitsus kahe tuhande üheksandal aastal eritööde tegijate ja teenuste osutajate leidmiseks hankemenetlusi ning hinnakonkursse , mille käigus kuritarvitas Solovjov tunnistuse järgi oma ametiseisundit , luues põhjendamatuid soodustingimusi tuttavatele ettevõtjatele , teatab BNS .